Croeso i Clwb Gymnastics Bangor. Mae'r clwb wedi bod yn sefydlyd ers 1981, ond da ni newydd symud i fewn ers pythefnos, so mae yna dal dipyn bach o gwaith yn mynd ymlaen, os ydych chi'n gweld yn yma, ond mae bron bob dim yn barod a mae'r plant sy'n syth i fewn yn treinio'n syth. Gynnon ni just dros 750 o aelodau hogia genod. Da ni wedi gwneud dosbarthiadau i'r anabl hefyd. Gynnon ni oedolion yn eu 30au, 40au yn dod yma i wneud dosbarthiadau yn y nos hefyd. Mae'r clwb fatha teulu, so mae pawb wedi bod yn helpu gilydd trwy'r siwrne a symud o hen adeilad na i fyma. Mae'n wych yma. Y diwrnod cyntaf ddys i fewn a ar ôl y holl waith calad na paratoi symud i'r adeilad newydd a gweld y plan bach i gyd yn gwenu nath o dagrin i'r llygad. Dwi'n hyfforddi 6 awr yr wsos a da ni'n gwneud sesiynau oedolion hefyd a dwi am gael go ar hynna heno, so dwi'n edrych ymlaen i hynna. Y peth mwyaf gyda ni ydy'r foam pit a bydd hwn y pit mwyaf dros Gogledd Cymru. Da ni gweithio'n galad i gael y genod o'r hogia i fyny at safon uchel. Gan newydd gael 2 hogan eto i fewn i'r Welsh Development Squad. Does na ddim llawer o clwbiau yn y Gogledd Cymru medru wneud hynna. Mae'n rili anodd i gael i fewn ys meddwl faint o genod bach sy'n gwneud gymnastics dros Cymru. Dwi'n mynd yma 12 awr yr wsos ac dwi'n licio'r holl beth o newydd oherwydd mae fast track, mae'n bouncy ac mae'n jyst yn gallu gwneud sgiliau newydd a dwi wedi dysgu fatha 5 yn barod. Pam da chi'n dysgu rhywbeth, da chi'n rhedeg i'r goch a da chi'n canu'r goch a wedyn mae pawb yn mynd yn dawel. Da chi'n dangos beth da chi wedi gwneud. Da chi wedi dysgu sgil newydd a da chi wedi gael o. So dwi'n really hapus am hynna. Dwi'n hoffi fatha dysgu pethau newydd a mae o'n hwyl i fatha disgyn i fewn i'r pitiau. Pan dwi'n tyfu fawr, fysa fi'n hoffi bod yn Olympian a bod yn coach gymnastig. Da ni gyd, y directors, yn passionate am gymnastics a da ni eisiau mwy o blant sy'n medru cymryd y rhan. Dydy pawb ddim am bod yn ex-Lewis Smith neu next Beth Tweddle, ond jyst i gael nhw i wneud ymarfer corff, rhywbeth mwyn mwynhau, yn saff, wneud ffrindiau da, cadw'n iach, so mae hynna'n bwysig mewn gymnastics i bawb.